Sebesar apapun modalmu, kalau mental bisnismu lemah, semuanya akan runtuh. Bukan uang yang membuat usaha bertahan, tapi cara berpikir, cara bertindak, dan seberapa kuat kamu menghadapi jatuh bangunnya. Banyak orang punya modal besar, tapi tumbang karena tak punya mental baja. Tapi yang bermodal kecil bisa tumbuh besar karena pantang menyerah. Karena dalam dunia bisnis, yang terpenting bukan seberapa banyak kamu punya uang, tapi seberapa kuat kamu bisa bertahan.